Вероника Иванова фестивале мулысь-кыдысь пыриське. Нимысьтыз туннэ нуналлы кырӟан но дышетӥз, анаеныз ӵош кылбур гожтӥз. Внучкелы пичи шуыса, ачим уд чеберез. Нимы мынам Вероника, тырмоз ни куать арес. Нош таиз Ижкарысь пиналъёс быдэсто анай сярысь кырӟанэз. Ас нылпи садаз вормисе потэм Эва Добрякова эшшо одӥг пол шумпотыса семьяез сярысь кылбур лыдӟе. Со понна диплом но мунё басьтӥз. Соин ӵош пусъемын вал эшшо 30 пала пиналъёс. Арысь аре фестиваль чебер дӥсьёсын но рос-прос дасям кырӟан-веранъёсын узырме. Пинал пичиысен ик со эркын мед луоз. Со медаз куалекъя, со медаз возьдаськы. Та ласянь, мон малпасько, быгатонлыкъёссы пиналъёслэн тоже будо. Соос сцена вылтӥ туж но быгато ветлыны. Соос уг кышкало ни, возьдаськыло ни, шуом, калыклэсь сцена вылын. Туэ «Пичи чеберайёс но батыръёс» конкурс сизьыметӥзэ радъяське ини. Нырысетӥ вить аръёсы отчы Ижкарысь нылпиос гинэ пыриськыны быгато вал. Кылем арысен ӵошатскон элькун конкурс инлык басьтӥз. Табере быгатонлыкъёссэс возьматыны Киясаысь, Глазкарысь, Можгалась покчиос быгато. Тани тазьы ми пичиен-пичиен пиналъёслэсь мылкыдзэс но анай-атайёслэсь мылкыдзэс ӝутӥськом, ми шуиськом, та фестиваль пыр удмурт кылмес, кун кылмес дышетом. Кырӟаны, эктыны, кылбуръёс мадьыны быгатонлыкъёссэс туннэ 15 нылпи садъёсысь покчиос возьматӥзы. Нош финалын вормисе потэмъёслэн нимъёссы тодмо луозы ини ӵуказе. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.